Grasas ba Maromak, shalom. Benvindu ba ita-boot sira hotu. Ohin ita-nia entrevista kapás tebetebes ho pastór ida ne'ebé mai husi dook, Pastór Joseph. Pastór, benvindu ba ita-nia enkontru, entrevista. Entaun, molok hodi ha'u hahú, ha'u hakarak maka pastór rasik aprezenta ita-nia an ba ita-nia maluk sira ne'ebé akompaña ita iha ita-nia kanál YouTube Liafuan Di'ak. Oke. Obrigadu barak, Pastór Newton, bele konvida ha'u, hodi ha'u bele mai iha fatin ida-ne'e. Ha'u prontu loos hodi fahe ha'u-nia testemuña ne'ebé ha'u fiar katak bele sai bensaun ba pastór nia ouvinte sira. Obrigadu barak. Pastór, com certeza, kristaun sira husi ita-boot nia igreja, sira sei asiste, i sira sei hatene kle'an liután. Pastór husi ne'ebé, pastór kaben-na'in, klosan, mai iha Timor wainhira? Ha'u mai iha Timor 2010, iha fulan Novembru, signifika agora atu besik ona tinan 12 iha Timor. Durante ha'u mai iha ne'e, ha'u mai ho ha'u-nia família, ha'u-nia kaben no oan na'in-rua. Maibé grasas a Deus, bainhira ha'u hela iha Timor, Maromak aumenta ida tan. Uau! Ida ikun. Furak. Entaun ha'u iha oan na'in-tolu. Pastór mai husi ne'ebé? Sin, ha'u mai husi kontinente Áfrika, tanba dala ruma ha'u ko'alia ho timoroan balun, dehan nasaun Kenya, sira hanoin Kenya karik suku ida iha Timor. Entaun, Kenya iha parte Áfrika Leste, Kenya nasaun ida, tanba Áfrika iha nasaun kuaze 60 ba leten. Entaun, ha'u mai husi Kenya. Pastór, Kenya rai ida ne'ebé ke boot, ah? Ya. Povu ne'ebé ke hanesan haksolok. Wainhira pastór to'o mai iha Timor ho família, pastór sente xoke ruma, iha diferensa ho ita-boot nia kultura, ita-boot nia família ne'e sente oinsá? Primeiru ha'u mai iha Timor, ha'u tanba ne'e ha'u-nia nasaun primeiru hodi mai, primeira vez, entaun ha'u seidauk. Timor sei hanesan ha'u-nia nasaun primeiru hodi tama. I buat ha'u, tanba ha'u hela iha Dili kuaze semana rua antes ha'u bá foho. Entaun Dili atu hanesan ami-nia sidade balu ne'ebá. Bainhira ha'u bá foho mak tenke adapta lalais tanba situasaun difisil. Diferensa kultura husi Kenya, povu husi ne'ebá hanesan ho povu nasaun doben Timor? Ita ko'alia kona-ba kultura ne'e pergunta boot ida tanba iha ha'u-nia nasaun rasik, iha kultura oioin barak. Uau! Entaun, sin, balun atu hanesan liuliu kona-ba komunidade iha nasaun Kenya ema la'ós individuál, sira hanoin ba malu. Entaun bainhira ha'u mai iha ne'e ha'u haree ema bolu sira-nia an, maun-alin. Ida-ne'e hanesan ami-nia nasaun mós. Oh, hanesan. Kapás, hanesan família. Sin, sin, ya. Pastór foin dehan katak mai Timor, depois liu tiha semana rua hanesan ne'e, bá fali foho. Sin. Bá fali distritu iha ne'ebé? Pastór bá hala'o pelayanan iha ne'ebá? Entaun husi ami-nia nasaun kedan, tanba ami halo servisu ho igreja ida ne'ebé iha Timor tinan barak. Entaun sira mak orienta ami, no mós sujere katak ami bele halo ministériu iha distritu, depois sira ajuda ami hodi halo hanesan parte lojístika, depois ami bá iha fatin Lospalos. Lospalos. Uau, kapás. Lospalos kota. Husi Lospalos, ami bá mós hanesan oras 2 tama laran iha suku ida naran Kakavei. Momentu ne'ebá distritu mós seidauk tama iha distritu sira, bee la iha, entaun situasaun ne'ebé úniku. Ya. Ita-boot foin dehan katak ita-boot mai husi Kenya. Pastór simu Jesus iha Kenya ne'ebá, ou moris iha família kristaun? Ya, foufoun, ha'u-nia avó mane kristaun dezde uluk. Nia mak hanesan simu Jesus husi misionáriu sira ne'ebé mai husi fatin-fatin, hodi to'o iha ami-nia nasaun Kenya. Entaun, dezde ki'ik ha'u aprende bá igreja, maibé bainhira ha'u to'o joven, tinan 15 mak foin ha'u foti desizaun rasik, desizaun pesoál, hodi tuir Jesus. Entaun ha'u la'ós kristaun tanba avó mane kristaun. Ha'u simu Jesus, ya, ha'u iha esperiénsia ruma ho Jesus, i ha'u hatán hodi tuir Na'i Jesus iha ha'u-nia Pastór, ha'u aprende katak wainhira ita simu Jesus, hanesan ba sira ne'ebé ke akompaña ita. Wainhira ita simu Jesus, Jesus nia hanesan tau kedas dezeju iha ita-nia moris, hodi haklaken lia-loos mós ba ema sira seluk. Sin. Iha momentu ne'ebé ke ita-boot simu Jesus, ita-boot sente vontade hodi sai pastór ka seidauk? Seidauk loos. Ha'u sei SMA, to'o bainhira ha'u simu Jesus, ha'u la sente kedan. Maibé iha eskola, derrepente de'it sira hili ha'u hodi sai xefe ba kristaun, sin, sira komunidade kristaun ne'ebá, ha'u lidera, depois ha'u bá iha universidade. Sira mós hili ha'u hodi sai hanesan líder ba kristaun sira. Karik Maromak komesa oituan, dada ha'u oituan, neineik, neineik. To'o afinál ha'u foti desizaun hodi serbí Nia iha ha'u-nia moris tomak. Kapás, kapás tebetebes. Ida-ne'e sai hanesan enkorajamentu ba joven sira. Pastór, ha'u iha pergunta ida, ha'u sempre ko'alia ho pastór sira seluk. Sira dehan katak wainhira sira husik sira-nia família ba nasaun sira seluk, liuliu ho família, ou wainhira sira husik sira-nia nasaun ba iha nasaun seluk, sira sempre hetan hanesan xoke ruma. Ha'u-nia perguntas maka hanesan ba ita-boot nia família. Tanba ba mane dala ruma nia adaptasi ne'e lalais, maibé kompara ho feen no oan sira. Sin. Wainhira sira to'o mai iha Timor, sira bá iha distritu ne'ebé ladún, saida, sira sente xoke kompara ho ita-boot nia nasaun? Sin, ha'u konkorda katak bainhira ita bá fatin ruma, liuliu dook loos husi ita-nia fatin, ita sente hanesan buat foun ida. No ba ha'u pesoál, bainhira ha'u mai tama, ha'u mai hamutuk ho ha'u-nia família, ha'u-nia kaben ne'e susar loos hodi adapta. Com certeza. Depois nia komesa husu ha'u, tanba saida uluk kedan ita la mai mesak kuaze fulan 6 hanesan ne'e hodi prepara dalan. Fatin. Maibé ami mai hamutuk tama hariis-fatin la iha. Entaun, nia sente karik difísil. Ita bá antes prepara fatin. Ba ha'u hanoin baibain de'it, maibé se karik atu komesa fila fali ha'u sei halo hanesan bá antes karik fulan ida rua hatene fatin prepara didi'ak. Maibé agora ha'u-nia oan sira boot ona. Entaun, sin. I com certeza la'ós fasil ba mane, mane bele hanesan adapta lalais. Sin. Maibé ba feto, com certeza, sei difísil uitoan. Maibé agora ita-boot foin dehan katak hela ona iha nasaun Timor tinan 12. Sin. Katak ita-boot agora hanesan mai ita dehan metin ona iha Timor. Sin. I agora lakleur ita-boot mós bá hanesan hala'o atividades iha fatin seluk. Sin. Ita-boot nia fuan oinsá, ita-boot nia família, tanba agora ita-boot toma konta ba igreja, sin, harii igreja, oinsá, ne'e la'ós fasil. Difisil atu mai, wainhira ita adapta, toman tiha ona, i lakleur tenke mós bá fali harii estaka iha fatin seluk. Oinsá ita-nia fuan? Ha'u agradese ba Na'i Maromak tanba hanesan kada igreja iha ninia modelu kona-ba oinsá bele adapta misionáriu sira. Ba ha'u-nia igreja ha'u agradese tebetebes tanba sira-nia modelu kapás loos. Entaun sira planu uluk nanis bainhira ha'u entrega servisu ba ekipa foun, sira sei fó mai ha'u tinan ida hodi deskansa. Entaun ida-ne'e sai bensaun boot ida. I bainhira ha'u mós deskansa iha Timor kuaze fulan 6 hanesan ne'e, ida-ne'e ajuda ha'u hodi prepara didi'ak. Prepara hodi sai didi'ak. Entaun ha'u la sai derrepente de'it. Entaun Maromak fó mai ha'u fulan 6 hodi atu iha prepara, transisi bele sin ne'ebé kapás di'ak loos. Entaun agora ha'u sente prontu. Com certeza. Sin, sin. Pastór, agora ita-boot hanesan, ha'u hakarak maka ida-ne'e mós sai hanesan enkoraja mós kristaun sira husi ita-boot nia igreja. Oinsá harii ou mosu ita-nia ministériu iha nasaun Timor, igreja, ita-nia igreja. Oinsá pastór harii, oinsá pastór hanesan simu inspirasaun husi Maromak hodi harii ministériu ida foun, tanba agora iha kristaun sira barak ne'ebé akompaña, ita-nia entrevista ida-ne'e. Ya. Foufoun ha'u hakarak dehan katak, bainhira ami mai iha Timor, ami-nia igreja la hanesan igreja balu ne'ebé halo servisu misionáriu tinan barak loos. Ami foin komesa i igreja komesa ho ha'u. Entaun, ha'u mak primeiru hodi igreja bele. Kristaun primeiru. Entaun, mai iha ne'e, ami la iha vizaun klaru. Igreja dehan, ita-boot sira bá aprende oinsá. Entaun, ami mai la iha vizaun loos atu harii igreja. Entaun, bainhira ami bá halo servisu iha foho, liuliu hanorin joven sira lian inglés, halo mós iha parte saúde públiku, iha Lospalos. Depois, hela ne'ebá, tinan rua ami hanoin di'ak liu ami bá halo ministériu iha Dili. Mai iha Dili ami kontinua nafatin hanorin inglés no kursus balun, komputadór. Depois ami sei halo Maromak ninia servisu, halo evanjelizasaun, halo disípulu. Momentu ne'ebá ami la iha hanoin atu komesa igreja, entaun domingu ami bá. Ne'e ita ko'alia kona-ba 2010 ka 2012, 12, oinsá? Agora ha'u konta kona-ba 2012, oke, bainhira ami mai iha Dili. Entaun ami komesa nafatin hanorin, i ami bá igreja seluk, iha domingu ami bá igreja seluk. Maibé iha semana nia laran ami halo disípulu. Depois la hakilar tan ami hanoin, ami haruka sira bá igreja ida tan karik, ne'ebé ko'alia Tetun. Ami la brani atu komesa kultu Tetun. La hakilar tan ami haree katak bainhira ami haruka sira bá igreja seluk sira dehan, "Ah, ha'u la bá, ha'u baruk la bá." Entaun hanoin ami tenke foti desizaun hodi ami metin ho sira. Entaun ami komesa ho ema ida, ema na'in ida, depois aumenta ida tan, aumenta ida tan, entaun ami komesa ona halo kultu formál. Ya. Ha'u presiza esplika uitoan katak Pastór Joseph mai la'ós para kompetisaun, nia mai hodi hanorin lia-loos ba povu i kada ema ida sira foti desizaun konforme sira-nia hakarak, ha? Pastór, agora, wainhira ha'u mai iha Dili, ha'u rona Citam, ya, ne'e ita-boot nia igreja Citam karik, ha? Ya, sin. Citam dehan saida, signifika saida? Tanbasá pastór hili naran ida-ne'e? Tanba iha ema barak ne'ebé rona igreja nia naran, maibé ladún hatene ou haluha ona signifikadu. Entaun, Citam dehan saida? Pergunta di'ak. I ami-nia igreja iha Kenya, loloos ne'e ami halo disípulu tanba, primeiru ha'u dehan katak iha Kenya, língua nasionál ne'e rua, iha lian Swahili, Swahili. Hanesan Tetun iha ne'e, no mós lian Inglés, hanesan Portugés iha ne'e. Entaun, ami-nia igreja fokus iha sidade, hodi halo disípulu ba ema ne'ebé ko'alia Inglés. Ami-nia igreja ita bele bolu English speaking church. Ok. Entaun, Citam katak Christ is the Answer Ministries. Entaun, ninia acronym mak Citam. Maibé bainhira ami mai iha Timor, ami la iha direitu atu muda naran, hanesan pastór foin harii Agape, ami la iha dalan hodi kria igreja, fó naran seluk. Entaun, Citam ne'e Christ is the Answer Ministries, ka Tetun bele dehan katak Kristu mak resposta. Entaun, mai ita dehan katak, ne'e, Citam mai sai hanesan sanak husi Kenya ne'ebá. Ami-nia igreja boot iha Kenya, sin, loos, ya, ya. Entaun, com certeza, sira haksolok tebetebes, tanba iha oan ida. Ya. Iha nasaun doben, ou komesa iha oan barak iha nasaun doben Timor-Leste. Sin, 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 sin. Igreja agora ita-boot foin ko'alia katak ne'e lakleur ita-boot sei bá fali fatin seluk, ita-boot sente katak atu deskansa, komesa deskansa, deskansa tiha ona, Sin. i agora komesa prepara jerasaun foun. Sin. Iha pastór seluk ne'ebé mai husi Kenya hodi kontinua misaun ida-ne'e, termasuk mós ou hamutuk mós ho timoroan, pastór iha ona disípulu ne'ebé bele ajuda hodi igreja ne'e bele ba oin? Ya. Planu ida-ne'e hodi hili lideransa foun ne'ebé sei troka ami, tanba bainhira ami haree, ami haree katak ami-nia igreja seidauk prontu hodi hamriik mesak. Entaun ami hanoin katak sei presiza ema mai husi Kénia hodi ajuda to'o timoroan rasik bele toma konta. Hanesan ami-nia igreja rasik, misionáriu husi Kanadá mak kuda igreja iha Kénia. Agora sira sai ona tinan barak kotuk bá, agora ami Kénia mak toma konta ba igreja. La'o mesak. Entaun ida-ne'e mós ami-nia vizaun ba Timor. Vizaun ne'ebé seidauk. Com certeza, sei iha tempu. Entaun, planu hodi troka ami, ida-ne'e la'ós buat ne'ebé foin komesa, maibé ami komesa ona tinan rua kotuk bá hodi halo preparasaun. Loloos ne'e atu bá iha 2020, maibé tanba COVID halo buat hotu la'o neineik de'it. Entaun tinan kotuk, misionáriu sira, pastór ida naran John ho ninia kaben, Pastór Lucy. Entaun sira mak mai iha Timor iha tinan kotuk. Sira iha ona? Sira iha ona. Sin, sira mai iha Agostus tinan kotuk, depois iha Outubru tinan kotuk, ami entrega ona igreja ba sira. Ne'e mak ohin ha'u dehan katak ami-nia planu ne'ebé hanesan neineik, neineik ajuda sira, tanba ha'u besik iha ne'e, sira iha pergunta ruma, bele husu, entaun ida-ne'e sai bensaun ba ami no mós ba sira. Com certeza, ne'e como a transição hahú tiha ona, Sin. Kleur ona, maibé ha'u sempre gosta, ha'u sempre imajina katak tranzisaun ne'e la'ós fasil. Sin. Tanba, i mezmu ke ita entrega tiha ona igreja ba Pastór John ho nia kaben, maibé ita sei nafatin iha ne'ebá. Sarani sira hatene katak ami-nia líder espirituál, ami-nia aman espirituál, ami-nia inan espirituál, sei iha ne'ebá. Sin. Oinsá sira, ita-boot fila, sira sente oinsá, ou ita-boot sente oinsá? Ya, oke. Ne'e la'ós fasil, ah? Sin, maibé bainhira ami foti desizaun, bainhira ami sente katak sin, tempu mai tiha ona, no pastór sira mai ona, hodi komesa servisu iha Timor. Ami halo planu ida kapás, katak komesa Outubru, bainhira ami entrega ba sira. Ami hanoin di'ak liu atu sees uitoan. Entaun, baibain ami la bá ne'ebá iha igreja iha kultu, la envolve iha semana nia laran tanba ha'u sei iha hanesan retiru hodi deskansa. Entaun, ida-ne'e ajuda sira mós hatene katak, "Wah, ami hetan ona lideransa foun." Ya, dala ruma iha ema ida rua ne'ebé iha mai ho pergunta, maibé ha'u dehan katak agora ita-boot sira iha pastór foun. Adapta ho sira, fó tempu ba sira. Entaun, sin, sai kmaan uitoan, maibé afinál tanba bainhira ita sai fundadór, la fasil. Com certeza. Ya, la fasil. Maibé tanba ami-nia planu karik halo ida-ne'e sai kmaan uitoan. Com certeza. Ne'e kapás. Para kristaun sira mós bele toman. Sin. I para pastór foun ne'ebá mós nia sente hanesan bebas. Sin. Katak nia bele halo desizaun. Ya. Pastór, agora, ita-boot foin dehan iha oan na'in-tolu, hã? Sin, ya. Na'in-tolu. Ida sei iha Indonézia. Sin. Ita-boot nia planus agora saida? Atu bá fali Kénia, hodi haree família, ya, ou bá fali Indonézia, haree oan, hela tempu balu ne'ebá, ou halo misaun agora iha ne'ebé? Ya, kona-ba ha'u-nia oan ne'ebé iha eskola iha Indonézia, nia bá ne'ebá tinan rua kotuk bá. Agora nia SMA kelas 2, tinan oin atu remata. Entaun ninia eskola sei kontinua nafatin. Maibé iha fulan ida-ne'e nia rohan, ami hotu bá Kénia, hamutuk ho nia mós. Deskansa ne'ebá fulan balun. Sin, ami sei hein, ami sei presiza orasaun, no mós halo diskusaun ba ami-nia lideransa sira tanba ami sente katak hanesan uluk, bainhira igreja Antioka haruka Paulus ho Barnabas bá fatin ruma, sira bá prega, kuda igreja sira. Afinál sira fila bá Antioka. Entaun ami hanesan ha'u haree, ha'u-nia an hanesan, Ha'u fila ba Kenya entrega relatóriu, depois ami orasaun hamutuk ho lideransa. Ha'u bele iha hanoin ruma hakarak ba iha ne'e, ba iha ne'e, maibé afinál mós ita presiza rona ita-nia igreja, lideransa sira, sira hakarak saida. Karik iha buat ruma ne'ebé presiza ha'u urjente loos, no ha'u tenke hakru'uk mós. Com certeza, com certeza. Pastór, ha'u iha perguntas ida sensitivu tebetebes, maibé ha'u presiza tanba entrevista ida-ne'e mós bele enkoraja joven sira seluk ne'ebé mós iha xamadu. Sin. Iha xamadu hodi sai misionáriu, hodi sai pastór. Agora ita-boot bá fali Kenya, sei iha ne'ebá fulan balu, hodi husu Maromak nia orientasaun, orientasaun lideransa sira-nian. Maibé, com certeza, ita-boot nia fuan sei hanoin barak misoens ou misaun. Sin. Atu haklaken evanjellu. Ha'u sempre gosta dehan katak, se wainhira ita sai misionáriu, ita nafatin misionáriu. Katak, sin, to'o mate. Sin. Pastór, ha'u husu ba ita-boot hodi ko'alia liafuan ruma ba ita-nia sarani sira, ba kristaun sira ne'ebé ke akompaña ita, ba sira ne'ebé iha xamadu, ba sira ne'ebé ke hakarak sai misionáriu, líder, pastór, ba sira ne'ebé ke akompaña ita, ba sira ne'ebé ke iha ahi ida iha sira-nia fuan, ahi, sin, Maromak nian, sin, hodi sai misionáriu. Sin. Pergunta di'ak. Primeiru ha'u hatán dehan katak, ita ha'u refere lalais iha Marcos kapítulu 3, iha komesa iha versíkulu 11 to'o 14. Ko'alia kona-ba Jesus bainhira nia hili ninia dixípulu sira. Bainhira nia hili sira, iha ne'ebá dehan katak nia hili sira, sira na'in 12, hodi hamutuk ho nia, no atu nune'e nia bele haruka sira. Entaun, primeiru Maromak nia bolu mak hodi halo iha fellowship, iha relasaun metin ho Maromak. Ida-ne'e importante loos. Kapás. Tanba ita labele fó buat ne'ebé ita la iha. Entaun, primeiru Maromak bolu ita hodi ita iha tempu hamutuk ho nia. No sira ne'ebé sente Maromak bolu sira hodi serbí nia. Oinsá ita-nia relasaun ho Maromak, oinsá ita-nia dixiplina espirituál, oinsá ita-nia devosaun loron-loron ninian, oinsá ita-nia moris. Ida-ne'e tanba Maromak nunka falta. Maromak bele halo servisu ita iha ka ita la iha. Amen. Entaun, primeiru Maromak bolu ita hodi ita bele iha relasaun metin ho nia. Entaun, korajen primeiru mak hametin ita-nia relasaun ho Maromak. Amen. Ita-nia moris, relasaun ho Maromak loron-loron, hametin ida-ne'e. Segundu, halo buat ne'ebé iha ita-nia, buat ne'ebé besik liu ita. Keta mehi kona-ba Maromak sei haruka ha'u ba Kuba, ka ba Brazil. Maibé ita-nia viziñu la hatene ita kristaun ka lae, la hatene ita bá igreja mós la volunteer ne'ebá, la hanoin atu, ya, dasa igreja, arruma kadeira sira. Kapás. Ida-ne'e hotu. Entaun, servisu hodi serbí Maromak la'ós buat ne'ebé aas loos, dook loos. Servisu ida-ne'e loron-loron. Oinsá ita bele envolve ita-nia an, sira ne'ebé iha eskola. Oinsá ita-nia hatudu saida, ita-nia ezemplu ne'e oinsá iha aula. Sira ne'ebé iha servisu mós hanesan. Entaun ida-ne'e prosesu, maibé ha'u bele dehan katak viajen misionáriu ninian ne'e hanesan viajen ba iha Maromak ninia fuan laran, hodi ita bele koñese nia liután. Karik ha'u-nia resposta. Não, com certeza, ne'e kapás, pastór. Primeiru maka hanesan hakle'an ita-nia ligasaun ho Maromak. Sin. I kedua, molok hodi ita hanoin dook, hodi halo buat ne'ebé dook, halo tiha lai uluk besik ita, sin, ita-nia família, hanesan buka halo servisu ruma iha igreja, ne'e envolvimentu, sin, mai ita dehan iha Samaria, Judeia, sin, ya. Ya. Ne'e kapás tebetebes, com certeza, ida-ne'e sei enkoraja sira ne'ebé ke akompaña ita-nia entrevista. Pastór, ita-nia entrevista besik remata. Ok. Ha'u hakarak husu ba pastór. Ita agora atu fila, ita hetan esperiénsias Esperiénsias barak loos. Sin. Ita-nia pasta nakonu ho esperiénsia. Karik. Ita-nia pasta nakonu ho esperiénsia. I agora ita sei fila. Esperiénsia sira-ne'e, com certeza, ita sei lori mós ba saida, ba membrus iha Kénia, sin, ou ba membrus, ou ba kristaun sira ne'ebé sei simu Jesus iha nasaun sira seluk. Sin. Loos ka lae? Sin. Tá. Ha'u sente kontente tebes ida-ne'e. Liafuan ikus ba ita-nia líder sira, ou ita-nia oan sira espirituál ne'ebé akompaña ita-nia entrevista. Obrigadu barak, ha'u hakarak dehan ba sira, i no sira hotu ne'ebé rona ha'u katak moris kristaun viajen ida ne'ebé naruk tebetebes, no komesa ki'ik bainhira ita sai kristaun. Depois ita neineik, neineik komesa aprende. Entaun, se karik iha liafuan ida ne'ebé ha'u bele ko'alia mak abut ka haklean iha Jesus. Ida-ne'e importante loos. Tanba iha buat balu ne'ebé ha'u bele dehan katak ha'u aprende loos. Ne'ebé uluk ha'u hanoin katak ha'u aprende tiha ona, ha'u hatene ona, agora ha'u prontu ha'u atu bá hanorin. Maibé bainhira ha'u to'o iha Timor ha'u haree katak, oh, iha buat barak ne'ebé ha'u la hatene. Sei iha kuak barak iha ha'u-nia moris, iha fundasaun hametin. Entaun hakarak fó korajen ba sarani sira katak hametin iha Jesus, buka ninia prezensa, tuir Jesus. Tanba bainhira ita lee iha liuliu Evanjellu Marcos, ita haree katak Jesus sempre gasta tempu orasaun. Ida-ne'e importante loos. Tanba ida-ne'e bele haklean ita hodi koñese Jesus liután, atu nune'e Jesus bele uza ita. Amen. Sin. Amen. Pastór Joseph, obrigadu barak. Ya. Pastór Joseph, ha'u admira tebetebes misionáriu sira, mai ha'u partikulár misionáriu sira hanesan erói. Ok? Entaun, ha'u-nia respeitu kle'an tebes ba ita-boot, nu'udar erói Maromak nian, ita-boot nia feen, ne'ebé mós eroína, erói mós tanba hamutuk, lae ita mesak labele halo obra Maromak nian, ita-boot nia oan sira, ha'u-nia respeitu tebes. Se Maromak nia vontade, loron seluk ita sei hasoru malu fali iha Timor, iha nasaun sira seluk, ou iha lalehan. Lalehan. Sin. Lalehan iha. Ya, sin. Ya. Pastór, obrigadu barak, Maromak fó bensaun. Sin. Obrigadu mós. Obrigadu barak. Keta haluha ita-nia entrevista, akompaña iha ita-nia kanál YouTube, mós bele share ba ita-nia maluk sira seluk. Ha'u-nia esperansa, ha'u-nia dezeju maka entrevista ida-ne'e ho Pastór Joseph bele enkoraja ita-boot mós. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun. Shalom. Amen. Thank you.